Akashvani Ziro hokla Ziro Diary mi ka luko lyin si yachan tacho. Siilying ka Ziro Diary so ngunu Tanii miilanja paka hempe puyu kone la her puyu kone nyi do. Her puyu hii siika pulo ka 25 alo hoka Jammu and Kashmir ganda ka Pahalgam ganda ka Baisaran ganda hoka diima miu terrorist tonge palahala ka miiko ho Kashmir hoka suangara la ka anii 51 tourist atan mi mubu ekhila miibiine. Hiika palaha ko hoka 26 mubu elo kon hokla Srinagar Indian Air Force hoka kam yila ka danii miki Corporal Tage Halya mo miila mi elo tola do. Mikin Tage Halya mo Tajan Lemba ka head gaonbura Tage Tade ka oho. Halya mo 2007 anya ho Indian Air Force ho kam yala atii. Ho mo mi kapeja pa Delhi ho posting bitii. Hiika bapa mo mi Kashmir ho transfer miitii. Kashmir ho tiire danyi 20 mi datii. Ho siika pulo ho mo mi Srinagar hokla Assam ganda ka Dibrugarh ganda ho transfer miitiiku. Ho mo siika pulo ka 23 alo ho Srinagar Indian Air Force base hokla release order miila mi laling giitiiku. Kashmir hokla mo ka diripachi mi balu babu kodukupa hiika hao ho hokla inkumarampa mo ka mihi mi Kashmir kakakendu pala gyolutii. Halya mo, mo ka mihi mi Kashmir ganda mi kakintagla sote giila ingla datii. Hiika ili ho mo anye tiire Kashmir ka Pahalgam ganda ka Baisaran ganda hoka hajejare pale miu atan suangara la ka ako agyon ho mo anye tiire atii. Hoka ato la ka da jao terrorist diima miu tonge more dagi hokla limbula niipa ne hemi nii dormu mi henje dula tacher budo budo la hiika atan ka I card mi kaka budo la milubo hemi mubu ekhlo la miitii. Hiila ka ela ka dolyi ho mikin Tage Halya mo Indian Air Force hoka danii busipa hoka miu atan mi aga hargnya tola lubudola harling ko lembo mi kakila miila dabudala abuloda hoka miu atan mi harling kinenkula miitiiku. Kamyo terrorist atan mikin Tage Halya la mo ka mihi nyi ka agyon ho abla Halya mi nii miidula takala la mo ka I card mi kakata lila ka lulyi ho Halya mo ka Indian Air Force I card mi kakinda kele Halya miila mi mo ka mihi ka ami kado pa elola miitii. Mikin Tage Halya mi khitala Bharat ganda ka khibi khibi ganda hokla hoka suatola ka danii atan hokla 556 miu atan mi hiika diima miu terrorist atan mubu elo tela more dalyi ho haragiitiiku. Diima miu atan ka Kashmir hoka suangara la ka tourist anii mi ka elo la ka miiko agyon hoka mikin Tage Halya miila mi ka elo nii mi miidiko miimala sisi Arunachal ganda hoka miu dunii atan miilanja her puyu mi bibudola luin luin lunyala lula do. Mikin Tage Halya ka apo mi siika pulo ka 24 alo ka aro dalyi ho Indian Air Force atan mo ka ude Tajan Lemba ho bais lebikula miiku. Arunachal Pradesh ka Chief Minister Pema Khandu tiire siika pulo ka 24 alo hoka mikin Tage Halya ka apo mi ka bacha gilku ho Itanagar hokla kacha budula mikin Tage Halya ka uru atan mi her puyu mi bibudula kachkadala miine. Chief Minister uru atan mi kachte kula kamyo puyu pota lakumbo atan dalyi hokla but miu atan mi lukola mikin Tage Halya ka Bharat ganda paka sugurbi kopa mikin Tage Halya ka uru hokla kone mi government kam bichke la lugne. Hiika hao ho tiiko lakh 500 tiire bichi la tiire lugne. Ho mikin Tage Halya ka biu mi tiire pubi dupa miichi. Hiika hao ho hiibe kalyan kada sanii doki limlo hiimi tiire kabi dupa miichke la luko budula Chief Minister Pema Khandu lunene. जो पहलगाम टेररिस्ट अटैक में जो दुर्घटना हुआ है, उसको लेके पूरे देश उसको कंडेम कर रहा है। और अरुणाचल प्रदेश की ओर से जितने भी अरुणाचल प्रदेश की जनता है, अरुणाचल प्रदेश की सरकार है, उसका तरफ से हम लोग पूरा इसको कंडेम करता है। और इस हादसा में अपना अरुणाचल के एक नौजवान, जो कि एयरफोर्स में एक कॉर्पोरल के रूप में सर्विस दे रहा था, जवान लेट ताके हेलियांग, उनका भी निधन हो गया है। तो उसको श्रद्धांजलि देने के लिए आज मैं यहाँ पे जीरो में आया हूँ। तो उनका पिताजी, माँ, उनका बीवी और बाकी रिलेटिव्स का साथ भी हमारा इंटरेक्शन हुआ है। तो जैसे मैंने कहा कि वो बहुत ही एक सिंसियर, एक बहुत ही डेडिकेटेड एक सिपाही था अपना इस देश का। तो उन्होंने वहाँ पे अपना ये लाइफ को वहाँ पे सेक्रीफाइस हो गया है पहलगाम में। तो उसको चलते हुए सरकार की ओर से मैं अभी उनका पिताजी से भी मैंने इंटरेक्शन हुआ, फैमिली से भी इंटरेक्शन हुआ। तो राज्य सरकार के ओर से सबसे पहले तो उनका फैमिली को एक जॉब दिया जाएगा और सेकेंडली उनका फैमिली चाहते हैं कि यहाँ पे उनका अपना ही फैमिली का जो ज़मीन है, वहाँ पे एक मेमोरियल बनाएंगे। तो उसके लिए भी पूरा सहयोग, मेमोरियल बनाने का सहयोग भी अपना राज्य सरकार हम लोग देंगे। और तीसरा जो है, अपना स्टेट गवर्नमेंट का पॉलिसी में भी है कि अपना स्टेट गवर्नमेंट का पॉलिसी में ये है कि Indian armed forces में हो या पुलिस में हो, जो भी इन एक्शन मारा जाता है, जो अपना सेक्रीफाइस होता है, उसके लिए हम लोग 50 लाख हम लोग अनाउंस करते हैं। तो अपना लेट ताके हेलियांग के लिए राज्य सरकार की ओर से फाइनेंशियल असिस्टेंस भी 50 लाख मैं अनाउंस करता हूँ। और भी जो भी होगा, मैं यहाँ के जो senior public leaders है, अपना ताके का जो क्लैन मेंबर्स है, उन लोगों को भी आश्वासन दिया कि आने वाला दिनों में और भी सरकार मदद करेंगे। तो इस पूरा इंसिडेंट को लेके, पहलगाम टेररिस्ट जो इंसिडेंट को लेते हुए हम सब लोग इसको कंडेम करते हैं। जैसे मैंने कहा कि ये जो दुर्घटना हुआ है, उसको देखते हुए माननीय प्रधानमंत्री जी कल रात को ही cabinet committee on security का चेयर किया है और उसका जो भी रिजल्ट है, मैंने आप लोगों को बताया। और देखिए कि मोदी साहब प्रधानमंत्री बनने के बाद टेररिस्ट एक्टिविटी को काबू में रखने के लिए हम लोग सर्जिकल स्ट्राइक तक भी हम लोग करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि इस बार का पहलगाम जो टेररिस्ट अटैक में काफ़ी सारा सिविलियंस का जान चला गया और सुनने में ये भी आता है कि सिलेक्टिव लोगों को पूछ पूछ के उन लोगों को मारा गया। तो ये जो एक्टिविटी टेररिस्ट ने जो किया है, उसको हम लोग बिल्कुल डाइजेस्ट नहीं करेंगे। भारत सरकार और मोदी साहब के ऊपर में पूरा विश्वास है, ज़रूर आने वाला दिनों में टेररिस्ट लोगों को एक आयरन हैंड का तौर पे उसको जवाब दिया जाए। Governor KT Parnaik mo tere herpuyu mi bila siika myodu ho Arunachal ganda ho ka miyu dunii atan miilanja mikin Tage Halyang ka uru atan agin ho dabo sudo kela ludo. Tanii Supunduku, Apatani Women Association Ziro, Apatani Career Guidance Forum, Adi Bane Kebang ka Youth Wing ho Arunachal ganda ka khebe khebe ganda atan hokla mikin Tage Halyang ka uru atan mi herpuyu condolence message binyala miila do. Ho bulyo siika pulo ka 25 alo ho Halyang ka uru atan aji apu henmian atan agin ho District Administration, District Police, State Government ka representative ho Arunachal ganda ka khebe khebe ganda atan miilan hokla akun sibukula mikin Tage Halyang mi mo mi ka pin poko ganda ho kiinin kula achiu apiu mi Indian Air Force ka mujupa miibineku. Kashmir ganda ka Pahalgam ganda ka Baisaran ganda ho ka siika pulo ka 22 alo ho ka diima miyu atan ka ho ka soangara la ka ato la ka danii 24 he tourist atan mi ka elo nii mi The Resistance Front diima halu hii mo luke miito nii la chigdo la lukodo. Hiika The Resistance Front diima halu hii Pakistan lo hembu kabo kobdula ka diima halu danii Lashkar-e-Taiba ka hakone la tiire lukodo. Ngunu Tanii pa ka hempyo puyu donii si Bharat ganda ho pa ka kaija exam Union Public Service Commission miigbudula ka UPSC Civil Service Examination 2024 mi ka miig ko ho bulo tamala bulo rinyo nyi ka nga bulo mangku hiika exam mi miipetii la lukodo. Si ngunu Tanii ho Arunachal miilanja pa ka hempyo puyu pa lido. UPSC miigbudula ka Civil Service Exam miig ko ho anyang kame mi kone khala mapa miibo nyala miinyadu. Hiika miibo bo atan hokla, Bharat ganda hopa ka chinija atan hokla tuhelila miidu. Hiika exam mi miipe dupa la batin tinhe mi impo bula indo pa lyido. Kapyoja pa preliminary exam mi miido. Hiika bapa main exam mi, ho kamija pa interview mi miidoku. Hiika hinge batin mi impe bo e kontii misu tuhelila miisdunii. Siinyang ka UPSC Civil Service Exam 2024 ho lakh 3 sama candidate atan prelim exam mi miibola miitii. Hokla haje janyale pela lakh 1 la nyikhe la miding kanue kontii pass tii. Hiika haje janyale pela lakh 1 la nyikhe la miding kanue main exam mi ini kun September pulo ho miitii. Hokla haje janye la lampi nye la alyam pulye la miding angwe main exam mi pass lala interview miitii. Hiika haje janye la lampi nye la alyam pulye la miding ango hokla haje jare la miding kwae mi select miitola do. Hiika tuheling ko ho biilo mangku tiire ado. Mangku mo haje jare la kwa hokla lakh 1 la alyam pulye la yangonii All India rank ho ado la lukodo. Mangku ka agyo ho Arunachal hokla Dr. Jing Mesar tiire abo mondo. Dr. Jing Mesar mo lampi nye la alyam pulye la khiinii All India rank ho ado la lukodo. Dr. Jing mo West Siang District hokla siinyang ka Union Public Service Exam miigii ko ho Arunachal hokla mangku la Dr. Jing nyi pass do. Biilo mangku mo ka putu chanii mi pulyan chapela ka miinii mi hempyo la tanii miu atan miilanja hempyo hengi hengi henyado. Chief Minister Pema Khandu tiire mangku la Dr. Jing nyi ka UPSC exam mi ka pass nii mi payaro pachola asala ludo. Hiika hao ho Apatani Women Association Ziro tiire mangku ka UPSC exam mi ka miipenii mi asala ludo. Ho khiibe khiibe organizations atan miila hempyo puyu bibudola mangku mi asala sisi lula do. Siinyang ka Arunachal Pradesh State Board Examination 2024-25 mi ka miiginii ka class 8 la class 5 nyi ka result hii lindoku. Hiika State Board Exam mi ka miiko ho ka Lower Subansiri District hopa ka ayaja pa ka media lyae top 10 district topper list mi Lower Subansiri District ka Deputy Director of School Education dalyi hokla luko doku. Class 8 hokla ka media lyae ayaja pa ka top 10 lanii hime atan hii first rank mi Jemi Yoimbi latii. Second rank mi Pura Talo Hempyo. Third mi Tamo Nampi. Fourth mi Chigin Padu. Siika atan hesi miilanja Blue Pine Residential School hokla adin. Fifth rank mi Lovedale Residential School hokla Kago Priscilla. Sixth rank mi Tao Yal BKB Ziro hokla. Seventh mi Chigin C Henu Bumor Memorial School hokla. Eighth rank mi Hage Numpi, ninth mi Hage Ansi, mo anye tiire Blue Pine Residential School hoka danii. Ho Bumor Memorial School hokla Gomni Kigam 10th rank mi latii la lukodo. Ho class 5 hokla Lower Subansiri District hopa ka ayaja pa ka media lyae top 10 lanii hime atan hii first rank mi Satam Erex latii. Second mi Tamchi Hakam. Third mi Michi Akho. Fourth mi Nido Guir. Fifth mi Nangram Karbo. Sixth rank mi Boni Taing. Seventh rank mi Takhelami. Siika atan first hokla seventh rank loe ka lanii miilanja Kid Quiz School hoka danii adin latola do. Ho eighth rank mi Kriti Sharma. Ninth rank mi Padu Sampiu. Mo anye Padilanya Memorial School hoka danii. Ho 10th rank mi Blue Pine Residential School hokla Coach Monyo latola do. Siika atan si Lower Subansiri District hokla ka class 5 exam hoka ayaja pa ka media lyae pass nii hime atan. Siika program mi ka present miinii bosi Yechan Tacho, ho produce miinii bosi Hage Tachan.